Siska, suara oke? Ya. Oke, baik. Shalom sekali lagi saudara, senang bisa membawakan firman Tuhan pada hari ini lagi. Shalom, Brüder und Schwester oder alle zusammen. Ich freue mich heute, wieder Gottes Wort teilen zu können. Sebelumnya saya mau mengucapkan Kongsi Fatsai semua. Vorher sage ich erstmal Gong Si Fat-Chai. Ya, bagi yang merayakan. Bagi yang tidak merayakan, saya mau memberitahukan bahwa Kongsi Fatsai bukan berarti Happy New Year. Also für die feiern, Gong Si Fat-Chai bedeutet nicht frohes chinesisches neues Jahr. Ya, melainkan arti dari Kongsi Fatsai adalah semoga kamu makin kaya. Stattdessen bedeutet es hoffentlich wirst du reich. Ya, jadi sangat baik mereka senantiasa mendoakan sesamanya semoga kamu makin kaya. Es ist gut, dass wir gegenseitig beten, dass wir reicher werden. Okay. Tidak hanya materi, tapi dalam rohani kita. Amin. Nicht nur material, aber unsere spirituellen auch. Dan hari ini juga tidak berketepatan sekali dengan hari Valentin, kata dunia. Heute feiert die Welt Valentinstag. Ya. Jadi saya ucapkan Happy Valentinstag juga. Katanya tandanya seperti begini ya, saya kurang tahu. Beginikah? Ja, ich sage auch Happy Valentine und die Zeichen ist das mit Hand so. Wie? Oh, so jetzt, oder? So, ja. Koreanisch, ne? Ya. Ja. Dunia hanya merayakan satu kali dalam setahun. Die Welt feiert nur einmal im Jahr. Sedangkan kita sebagai anak Tuhan, aber wir als christliche, also Gotteskind, ya kita merayakan Valentin itu setiap hari. wir feiern das jeden Tag. Karena Allah sendiri adalah kasih. Weil Jesus, also Gott ist Liebe. So, kita kembali ke Alkitab kita. Hari ini saya membawakan satu tema. Also zurück zu unserer Bibel. Mein Thema für die heutige Predigt ist adalah face up. Sich etwas mutig. Ya, siap menghadapi segala sesuatu. Ja, bereit, also mutig, sich etwas stellen. Ya, jadi kita tahu bahwa kita adalah umat pilihan dan yang telah ditentukan oleh Allah. Wir wissen ja, wir sind von Gott auserwählt und bestimmt. Ya, kita adalah we are chosen and we are destined. Wir sind auserwählt und bestimmt. Ya, oleh karena itu kita seharusnya hidup sesuai dengan yang Tuhan Yesus mau. Und deshalb sollen wir auch seinen Namen verherrlichen. Ya, tema ini telah saya dapatkan beberapa minggu lalu. Diesen Themen habe ich schon ein paar Wochen bekommen. Dan Tuhan menaruhkan dalam hati saya sampaikan tema khotbah ini. Gott hat dieses Thema in mein Herz gelegt. Ya, satu kalimat yang Tuhan berikan dalam hati saya, yaitu walaupun dalam lembah kekelaman. Ein Satz hat Gott mir das gegeben. Dann kommt immer wieder und das sagt, auch wenn im finsteren Tal. Ya, dan kata-kata itu terngiang terus dalam hati saya. Diesen Satz kommen immer wieder in mein Herz zurück. Oleh karena itu, hari ini tema saya diambil dari Mazmur 23 ayat 4. Deshalb lesen wir aus Psalm 23, Vers 4. Dan terjemahan Alkitab bahasa Jerman diambil dari Hoffnungs für alle. Mari saya bacakan, Mazmur 23 ayat 4. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku,
Gadahmu dan tongkatmu itulah yang menghibur aku. Maaf. Berbicara mengenai lembah kekelaman, Ja, wenn wir über diese dunklen Täler reden, ya, lembah kekelaman berasal dari kata Ibrani yaitu Selmawet. der Ursprung der Begriffs finsteres Tal aus Hebräisch Selmavet. Ya, Selmawet sendiri itu dibagi menjadi dua, Selmavet besteht aus zwei Worten. yaitu sel yang artinya bayangan, Sel bedeutet Schatten. ya, dan mawet sendiri itu berarti kematian Mawet bedeutet Tod atau kerajaan kematian. oder Königreich des Todes. Jadi sel mawet sendiri itu memiliki arti bayangan kematian. So finsteres Tal kann auch dann bedeuten Todesschatten. Jadi apa itu bayangan kematian? Was ist denn Todesschatten? Bayangan kematian adalah tantangan dalam kehidupan kita. Todesschatten sind Herausforderungen in unserem Leben. Karena itu bukan kematian, itu bayangan kematian. Es ist kein Tod, sondern nur Schatten. Ya, jadi itu adalah tantangan dalam kehidupan kita. Und die sind Herausforderungen. Seperti apa? Seperti pekerjaan. Ja, so wie Arbeit, Ya, seperti pasangan hidup kita. wie unser Partner des Lebens, Seperti keuangan. Finanzen Dan lain sebagainya. Dan banyak hal lagi. und so weiter. Ya, yang mau kita pelajari bersama-sama dalam Mazmur ini adalah Was wir vom Psalm zusammen lernen möchten, bahwa di dalam kehidupan kita, kita semua akan melalui lembah kekelaman. so ist das ist in unserem Leben werden wir alle durch das Tal der Dunkelheit Atau tantangan. oder Herausforderungen gehen. Ya. Dan bayangan kematian itu atau lembah kekelaman bukanlah akhir dari perjalanan kita. Diese Schatten des Todes oder das Tal der Dunkelheit ist nicht das Ende unserer Reise. Jadi jangan membangun tenda ketika kita berada dalam lembah kekelaman. Bauen wir kein Zelt. Ya, jadi jangan berlama-lama di lembah kekelaman. Verweilen da nicht da so lange. Ya, jadi untuk melewatinya kita harus tetap berjalan. Dies zu überwinden, müssen wir weiter vorwärts gehen. Ya, dan kita berjalan itu bersama dengan Tuhan. Mit Gott wandeln. Ya, karena Dia akan menjaga setiap langkah kita. Denn er wird über jeden unserer Schritte wachen. Jadi, ketika kita dalam lembah kekelaman atau Selmawet, also wenn wir in diese Schatten des Todes oder Tal der Dunkelheit befinden, tidak perlu takut. müssen wir keine Angst haben. Kenapa kita nggak perlu takut? Warum sollten wir keine Angst haben? Karena kita yang hidup mencari Tuhan, senantiasa tahu bahwa Tuhan mengajarkan pada kita untuk kalau kesukaran sehari cukuplah untuk 1 hari saja. Ja, wir haben ja von Gott gelernt, dass jeden Tag hat seine eigenen Schwierigkeiten mit sich bringt. Jadi gak usah memikirkan hal-hal bagaimana ini kalau nggak selesai. Wir müssen nicht so viel denken, was ist, wenn das hier nicht fertig werden? Ya, dengan kata lain bahwa setiap tantangan yang ada itu memiliki kadaluarsanya. Mit anderen Worten,
es ist so, dass alle Herausforderungen, denen wir gegenüberstehen, haben ihr Ablaufdatums. Ya, dan kapan itu expired date-nya? Und wann ist das dieser Ablaufdatums ist? Ya, best before going to sleep. Ablaufdatum ist, ja, bevor wir ins Bett gehen. Ya, jadi kalau kita yang hidup ini senantiasa kalau membeli barang selalu melihat expired date, Wenn wir einkaufen gehen oder Sachen kaufen, dann gucken wir ja in diese Ablaufdatums. ya, dan kita senantiasa menjaga yang baik yang masuk ke dalam tubuh kita, Wir werden sicherlich aufpassen, ya, sehingga kita tidak memakan makanan kadaluarsa. keine abgelaufene Lebensmittel essen. Kenapa? Untuk tubuh rohani kita, kita senantiasa memakan makanan kadaluarsa. Warum essen wir für unsere spirituellen Körper immer abgelaufene Lebensmittel? Ya, gimana caranya kita memberi makan makanan rohani kita yang kadaluarsa? Wie können wir diese spirituellen Körper, die diese abgelaufene Lebensmittel essen, wieder auffrischen oder wieder erneuert? Ya, dengan membuat setiap tantangan yang kita hadapi itu menjadi besar. Indem wir jede Herausforderung größer machen. Ya, prinsip hidup saya adalah Ich habe das Prinzip, tantangan yang besar kita kecilkan. mit bestehenden Herausforderungen umzugehen, indem ich große Herausforderungen reduziere. Ya, jadi yang besar menjadi kecil, yang kecil dihilangkan. Also die große, kleine oder reduzieren und die kleine eliminieren. Ya, jadi dengan kata lain, tantangan menjadi kecil jika kita mengenal Tuhan kita yang besar. Die Herausforderungen werden kleiner und wir werden noch mehr Gott kennen, das Gott so groß ist. Ya, tapi manusia itu cenderung untuk mengkasih makan atau mengentertain tantangan yang ada. Aber die Menschen neigen sich dazu, die bestehenden Herausforderungen größer zu machen. Ya, jadi prinsip saya setiap tantangan yang kita hadapi itu pasti ada jalan keluarnya. Ich habe ein Prinzip, für jede Herausforderung gibt es immer eine Lösung. Apapun itu, pasti ada jawabannya. Pasti ada jalan keluarnya. Egal was, es gibt Antwort dafür. Dan selama kita berjalan bersama dengan Tuhan, kita setiap tantangan yang kita hadapi pasti dapat kita lalui. Solange wir mit Gott zusammen wandeln, werden wir jede Herausforderung, der wir uns stellen, definitiv durchstehen. Ya, karena gada dan tongkat Tuhan menjaga kita senantiasa. Denn Gottes Hirtenstab beschützt uns. Ya, ketika kita tahu Tuhan menjaga kita, wenn wir wissen, dass Gott uns schützt, ya, kita tahu kita memiliki pengharapan. Wir wissen, dass wir Hoffnung haben. Ya, ini gambar saya temukan di internet, menurut saya bagus. Ich habe dieses Bild aus dem Internet gefunden und ich finde, das ist toll. Ya, karena di mana ada pengharapan itu selalu ada jalan keluar. Wo Hoffnung gibt, das ist eine Lösung. Ya, dan pengharapan kita itu tidak sia-sia karena pengharapan kita itu di dalam Yesus Kristus. Unsere Hoffnung ist nicht umsonst, weil unsere Hoffnung liegt ja in Jesus. Ya, jadi sekarang kita sudah belajar apa itu lembah kekelaman. Wir haben ja schon gelernt, was Tal der Dunkelheit oder Todesschatten ist. Jadi sekarang pertanyaannya adalah bagaimana kita menghadapi setiap tantangan yang ada. Die Frage ist,
Wie können wir uns jede Herausforderungen stellen, der wir uns stellen müssen? Ya, bagaimana kita bisa face up kalau kata bahasa Inggrisnya. Aus Englischen heißt sich mutig stellen. Ya, hari ini saya cuma membagikan 2 hal. Singkat, padat, mudah-mudahan jelas. Heute werde ich nur 2 Punkte mit euch teilen. Kurz. Yang pertama untuk menghadapi segala sesuatu, kita janganlah mengeluh. Erster Punkt, beschwere dich nicht. Ya, dalam menjalani kehidupan kita, jangan kita mengeluh terus-menerus. Wenn wir unser Leben leben, beschweren wir uns nicht ständig. Ya, karena dengan mengeluh kita meragukan kemahasanggupan Tuhan. Denn wenn wir uns beschweren, heißt das, bezweifeln wir Gottes Fähigkeit. Ya, bayangkan setiap bangun tidur, oh saya bangun lagi. Könnt ihr das sich vorstellen? Jedes Mal, wenn wir aufstehen, oh, so. Ya, bayangkan setiap kali bangun tidur, oh saya harus pergi kerja. Jedes Mal, wenn wir aufstehen und dann denken wir, ich muss zur Arbeit gehen. Ya, sebagai contohnya saya mau memberikan contoh sebagai orang tua. Als Beispiel möchte ich so nennen, als wir als Eltern, Ketika kita sudah berjanji pada anak kita, wenn wir unser Kinder etwas versprochen haben, namun anak kita senantiasa bertanya terhadap janji kita, aber die Kinder fragen ständig nach unser Versprechen, ya, apakah kita sanggup menepatinya? Terus-menerus mereka bertanya-tanya terus. können wir nicht als Eltern diese Versprechen erfüllen? Ya, bagaimana perasaan kita sebagai orang tua? Wie fühlen wir uns als Eltern? Ya, kenapa anak saya tidak percaya pada saya? Warum glaubt mein Kind nicht an mich? Ya, kenapa mereka ragu terhadap saya? Warum zweifelt mein Kind an mir? Ya, sama halnya juga dalam dunia pekerjaan. Es ist genau auch Beispiel aus der Arbeitswelt. Ya, sebagai bos atau pemimpin di suatu perusahaan, Als Arbeitgeber oder Leiter eines Unternehmens, dengan siapakah kita lebih suka untuk bekerja? mit wem arbeiten wir lieber zusammen? Ya, dengan orang yang suka mengeluh atau yang bersyukur? Mit dem, der sich gern beschwert oder mit dem, der dankbar ist? Ya, atau sebagai pegawai lebih suka memiliki bos yang suka mengeluh atau yang bersyukur? Oder als Angestellte mögen wir der Chef, der ständig gegen beschwert oder der dankbar ist? Dalam pernikahan, In der Ehe. ya, lebih bersuka cita memiliki istri atau suami yang suka mengeluh atau yang bersyukur? Es ist erfreulicher, einen klagenden oder dankbaren Ehepartner zu haben. Ya, begitu pula dengan hubungan kita dengan Tuhan, dengan Kristus. Ebenso mit unserer Beziehung zu Gott. Tuhan suka dengan anak-anaknya yang bersyukur. Gott liebt seine Kinder, die dankbar sind. Jadi, mulai besok, nggak ada lagi I hate Monday. So, ab morgen bitte keiner, die dann Montag nicht mögen. Ya, juga bukan Tuesday, Wednesday, itu enggak, semuanya enggak. Ya. Auch Dienstag oder weiter. Jadi, bukan saya harus bekerja, Nicht, dass ich das arbeiten muss, tapi saya mau, susah ya dijelasinnya. Saya bisa bekerja. aber ich arbeite gerne. Ya, jadi kerja dengan semangat, jangan mengeluh. Ja, nicht beschweren, aber dann die Arbeit mit Liebe gemacht. Ya, sampai di sini bisa diterima? Bis jetzt können wir das verstehen oder akzeptieren.
Ya, baru satu yang kalau katanya dua sekarang ya bagus. Ini karena apakah istri saya di sebelah makanya dia langsung kasih jempol. Ya. Jadi pertama jangan mengeluh karena ini prinsip yang sangat penting. Erster Punkt, es beschwert euch nicht, also dich nicht. Das ist ganz wichtig. Bagaimana supaya kita tidak terus-menerus mengeluh? Wie können wir denn machen, damit wir nicht also ständig beschweren? Yaitu belajarlah dalam Amsal 4 ayat 23. Lernen wir aus dem Sprüche 4, Vers 23. Ya, dengan cara kita menjaga hati kita dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Hidup kita harus menjaga hati. In unserem Leben müssen wir auf unsere Gedanken achten. Ya, karena semakin kita berpikir hal-hal yang negatif, Je mehr wir immer negative Sachen denken, ya, maka yang terpancar dalam kehidupan kita adalah hal-hal yang negatif. desto mehr auch negative Sachen kommen. Ya, jadi penting adalah jagalah hati. Es ist wichtig, achte auf deinen Gedanken. Oke. Sekarang kita masuk ke poin kedua. Zweiter Punkt. Yaitu agak panjang nih ya. Saya harap semuanya bisa menghafalnya nih. Hadapi dengan apa yang ada pada kita. Stelle dich Herausforderungen mit dem, was Gott uns gegeben hat. Ya. Seringkali saya mendengar orang berkata, saya tidak bisa melakukan A karena saya tidak memiliki B. Oft höre ich, dass jemand zum Beispiel nicht Sachen A machen kann, weil ich diese B nicht hat. Ya, Tuhan mengajarkan pada kita bahwa setiap tantangan yang kita hadapi, Gott hat uns gelehrt, dass jede Herausforderung, der wir begegnen, ya, semuanya tidak melampaui kemampuan kita. wird unsere Fähigkeiten nicht überschreiten. Itu merupakan janji Tuhan. Und das ist Gottes Versprechen. Ya, maka dari itu dalam menghadapi tantangan, Und deswegen kita hadapi tantangan dengan apa yang ada pada kita. müssen wir den Herausforderungen mit dem begegnen, mit was wir haben. Jadi kita harus mengerti prinsip ini ya. Wir müssen dieses Prinzip verstehen. Setiap tantangan yang kita hadapi dalam kehidupan kita, atau yang datang ke kehidupan kita, Jede Herausforderung, die in unserem Leben kommt, semua itu atas seizin Tuhan. ist alles mit der Erlaubnis von Gottes. Dan Tuhan dah tahu kita sanggup menghadapinya. Und Gott weiß, dass dem wir gegenüberstehen. Dan ketika kita menghadapi tantangan itu, semuanya tidak akan melewati kemampuan kita. Nicht außerhalb unserer Kraft liegt. Bahkan ketika kita berhasil melewati tantangan ini, Sogar was wir erleben, akan membawa kita ke level yang lebih tinggi lagi. wird uns dazu bringen, uns einen Level zu verbessern. Jadi ketika tantangan datang, kita tidak perlu panik. Also wenn Herausforderungen begegnen, müssen wir nicht in Panik geraten. Ya, Tuhan mengajarkan pada kita berdiam diri dan berdoa dan carilah Tuhan. Sondern in Ruhe Gott suchen und beten. Ya, Tuhan akan memberikan hikmat pada kita Gott wird uns Weisheit geben, untuk menggunakan apa yang ada pada kita sehingga kita dapat menghadapi tantangan yang ada. das zu nutzen, was in uns ist, uns den bestehenden Herausforderungen zu stellen. Setiap dari kita memiliki sesuatu dari Tuhan. Jeder von uns hat etwas von Gott.
Amin? Amin. Ya. Biar lebih gampang saya kasih contoh dalam Perjanjian Baru. Um das Verständnis zu erleichtern, also zu verstehen, leichter zu verstehen. Ya, jadi ketika Tuhan melakukan mukjizat 5 roti dan 2 ikan. Will ich ein Beispiel geben, als Gott das Wunder von 5 Brote und 2 Fischen vollbrachte, Untuk memberi makan lebih dari 5.000 orang. um mehr als 5.000 Menschen zu speisen. Ya, Tuhan bertanya pada muridnya, Gott fragte seine Jünger, apa yang ada padamu? was habt ihr? Jawab muridnya, 5 roti dan 2 ikan yang mereka dapatkan dari anak kecil. Und die Jünger antwortete 5 Brote und 2 Fische, die sie von den Kleinkindern bekommen hatten. Ketika seorang janda datang pada Elisa, Elisa itu nabi Tuhan, Als eine Witwe zu Elisa kam, dem Propheten Gottes, ya, berkata suaminya sudah meninggal sagte sie, ihr Ehemann sei tot dan keluarganya terlilit hutang, und ihre Familie verschuldet. serta penagih hutang mau mengambil anaknya. Und die Gläubiger wollten ihre Söhne mitnehmen. Ya, yang dikatakan Elisa pada janda tersebut apa? Apa yang dikatakan Elisa pada janda tersebut? Was Elisa zu der Witwe sagte, Apa yang ada padamu? was hast du? Lalu sang janda menjawab, minyak dalam buli kecil. Dann antwortete die Witwe, einen kleinen Krug mit Öl. Ya, lalu Elisa menyuruhnya untuk meminjam buli dari tetangga sebanyak mungkin. Dann sagte Elisa ihr, sie solle so viele leere Krüge wie möglich von den Nachbarn ausleihen. Akhir cerita dalam mukjizat Yesus adalah lebih dari 5.000 orang menjadi kenyang dan masih ada sisa 12 bakul. Am Ende der Geschichte im Wunder Jesus waren mehr als 5.000 Menschen satt. Ya, dan akhir cerita si janda, hutangnya lunas dan hidupnya berkecukupan bahkan berkelimpahan. Das Ende der Geschichte, die Schulden der Witwe sind zurückgezahlt und für ihr weiteres Leben ist genug, sogar reichlich übrig geblieben. Jadi apa yang mau saya sampaikan hari ini di poin ini adalah Was ich hier sagen möchte, mungkin saat ini kita menghadapi tantangan yang menurut kita sangat sulit. vielleicht wir derzeit möglicherweise vor Herausforderungen stehen. Mungkin kita memiliki tantangan dengan pasangan kita. Es konnte eine Beziehung zu unserem Ehepartner sein. Mungkin dengan kolega dan pekerjaan. Vielleicht zu einem Kollegen, Mungkin dengan teman, vielleicht zu Freunden, orang tua, Eltern atau mungkin dalam mencari pasangan hidup atau pekerjaan. oder vielleicht bei der Suche nach einem Lebenspartner oder Job. Ya. Segala hal yang kita hadapi, Bei allen Herausforderungen, tanyakan pada diri kita, denen wir begegnen, fragen wir uns, apa yang kita punya? was haben wir? Ingat, setiap dari kita memiliki sesuatu dari Tuhan. Jeder von uns hat etwas von Gott. Kita perlu mencarinya bersama Tuhan. Wir müssen es mit Gott suchen. Ya, dengan berdiam diri dan berdoa pada Tuhan. In Ruhe Gott suchen und beten. Setelah itu, jika perlu, carilah teman seiman di mana yang rohaninya lebih tinggi dari kita untuk berdiskusi bersama-sama. Wenn es nötig ist, einen Freund im Glauben finden, der eine spirituelle Ebene über uns hat, um darüber zu diskutieren. Kita di gereja ini memiliki pastor. In dieser Gemeinde haben wir einen Pastor. Jika kita memiliki beban, jika kita memiliki tantangan yang menurut kita susah untuk hadapi, kita jangan ragu, hubungi Pastor Yusuf.
wenn wir Herausforderungen haben oder Last, dann weigert uns nicht, mit Pastor zu besprechen. Ya, Tuhan berkata dalam Matius 11 ayat 28 sampai 30 saya bacakan, "Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan padamu. Pikulah kuk yang kupasang dan belajarlah padaku, karena aku lemah lembut dan rendah hati, dan jiwamu akan mendapat ketenangan. Sebab kuk yang kupasang itu enak dan bebanku pun ringan." Dalam ayat di sini kita bisa lihat juga Tuhan, lihat, kuk yang kupasangkan itu enak dan bebanku pun ringan. Dalam ayat 30 ya. Yang artinya segala sesuatu yang kita hadapi itu Tuhan sudah tahu dan Tuhan izinkan. Aus diesen 3 Versen wissen wir, dass alle Herausforderungen, die wir begegnen, das ist von Erlaubnis von Gott. Ya, segala hal yang terjadi saat ini. Alles, was jetzt passieren. Saya kasih contoh dalam kejadian saya, ini maaf Siska, sudah banyak yang saya sampaikan hari ini di luar dari yang saya kirim. Ya, saya kasih contoh satu lagi. Saya kasih contoh satu lagi tentang tempat kerja saya. Noch ein Beispiel aus meiner Arbeitsplatz. Ya, jadi dalam sistem asuransi di Jerman, Also in unserem Versicherungssystem in Deutschland, ya, kita memiliki yang disebut seorang dokter memiliki satu budget dalam menangani pasien. ich bin als Arzt, ich habe als ein Budget, wenn ich die Patienten behandle. Ya, intinya begini, dari asuransi memberikan kita satu nilai yang kita tidak boleh melewatinya. Die Versicherung hat eine Summe genannt, die wir nicht überschreiten dürfen. Ya, dan ternyata praksis kita sedikit, puji Tuhan, rajin, kita melewati budget itu. Ja, und unsere Praxis hat diese Budget überschritten. Ya, yang artinya yang setelah duit itu dikasih, kita harus mengembalikannya. Also wenn wir das Geld zurückgegeben oder wir zurückgezahlt? Zurückgezahlt, müssen wir zurückgeben. Ja. So, ja, muss zurückgeben. Ya, jadi intinya begitu. Dan kejadian itu adalah di tahun 2020. Und dieses passiert in 2020. Dan kita tahu di tahun 2020 itulah saatnya pandemi. Ja, in dieses 2020 ist ja diese Pandemie. Ya, dan bagaimana kita, di mana saat kejadian tahun lalu itu pasien banyak yang takut ke dokter gigi. Eigentlich ist in dieser Pandemie haben viele Patienten Angst, zur Praxis zu kommen. Yang artinya saya berpikir sendiri kadang, saya berpikir bagaimana saya bisa mengembalikan uang itu, ya, budget itu dengan keadaan seperti ini. Habe ich mir überlegen, wie konnte ich denn dieses Geld zurückgeben in dieser Situation, in dieser Pandemiezeit? Ya, karena praksis tidak ada pemasukan, yang ada kita harus mengeluarkan duit yang cukup besar. Unsere Praxis hat keine Einnahme, aber dann müssen wir viel ausgeben. Ya, saya nggak tahu bagaimana cara Tuhan bekerja. Ich weiß nicht, wie unser Gott arbeitet. Ya, yang saya lakukan adalah saya berdoa. Was ich mache, ich habe gebetet. Dan tentunya istriku mendukung saya dalam berdoa juga. Meine Frau ist auch mitgebetet. Und pada akhirnya tanpa kita sadari, kita membayar semuanya tanpa ada, ya, pokoknya sekarang sudah selesai gitu. Ich habe das nicht gemerkt, dass alles voll bezahlt, also zurückgezahlt.
Ya, jadi entah bagaimana kita melaluinya, tapi saya percaya ketika kita berjalan bersama dengan Tuhan, Ich weiß nicht wie, aber wenn wir zusammen mit Gott wandeln, zusammen mit Gott gehen, ya, kita tidak perlu takut. müssen wir keine Angst haben. Yang saya lakukan seperti yang saya sampaikan pada hari ini. Ja, es ist genauso, was ich heute euch geteilt habe. Yaitu semua tantangannya itu ada expired date-nya. Ada masa kadaluarsanya. Alle die Herausforderungen, die wir begegnen, haben Ablaufdatums. Ya, jadi kalau hari ini ketika tantangan itu belum selesai dan sudah malam, Wenn diese Herausforderungen schon da und schon spät, maka tidurlah, beristirahatlah, dan hadapi lagi esok hari. das heißt, ausruhen oder ins Bett gehen, dann morgen wieder. Ya, kita sampai ke fasid. Setiap kita dalam kehidupan ini pasti akan melewati lembah kekelaman. Jeder von uns in seinem Leben, also in unserem Leben, wird durch das Tal der Dunkelheit gehen. Yang perlu kita ingat adalah lembah kekelaman bukanlah akhir dari perjalanan kita. Woran wir uns erinnern müssen, das Tal der Dunkelheit ist nicht das Ende unserer Reise, Melainkan tempat sementara saja. sondern ein vorübergehender Ort. Ya, jadi jangan berlama-lama di sana. Also verweilen Sie nicht dort. Ya, ingat, Daud mengatakan, sekalipun aku berjalan, bukan menetap, aku berjalan dalam lembah kekelaman. David hat gesagt, egal, also auch wenn ich im Tal des Dunkelheit oder Todesschatten, Ya, Daud senantiasa berjalan. fürchte ich nicht Übels. Ya, jadi bagaimana kita bisa keluar dari lembah kekelaman? Wie können wir denn durch diese Tal des Todes stehen? Dengan cara berjalan bersama dengan Tuhan, dengan memegang prinsip, Ja, wie kommen wir denn aus diesem Tal Dunkelheit heraus? Indem wir mit Gott wandeln. ya, dengan cara tidak mengeluh dan hadapi tantangan yang ada bersama dengan Tuhan. Dengan apa yang ada, yang Tuhan telah berikan pada kita. Indem wir Prinzipien einhalten, uns nicht beschweren. Ya, dan menghadapinya setiap tantangan dengan apa yang Tuhan telah berikan pada kita. Und dann die Herausforderungen begegnen mit dem, was Gott uns gegeben hat. Tuhan Yesus memberkati. I sing praises to your name, oh Lord, praises to